ani resẽ nde rógagui. Coronavirus, péva niko peteĩ mba'asy pyahu ivaietereíva og̃uahẽva ñane retãme. Héra tee niko Covid 19. Ko'ag̃aite peve ndorekói pohã. Mba'éichapa ikatu ñañeñangareko? Py'ỹi jajohéi porã va'erã ñande po havõ ha ýre. Aníke japoko ñande resa, ñane tĩ ha ñande juru jajohéi porã mboyve ñande po. Aníke jajopopyhy térã ñañohetũ. Naiporãi jaha tapicha hetahápe. Ko'ág̃a peteĩteĩ jareko'arã ñande terere ha aníke ñaikuave'ẽ mavavépe. Py'ỹi ñamopotĩva'erã ñande róga ha opaite mba'e ñande térã ambuéva opokova'ekue. Pe iñakãnundu, hu'u, ipytuhẽ asy ha ijuku'áva nosẽiva'erã hógagui, ndohóiva'erã omba'apo térã mbo'ehaópe. Sapy'arei ne akãnundu, nde ru'u, ne pytuhẽ asy ha nde juku'árõ, aníke resẽ nde rógagui reho hag̃ua pohãnohára rendápe térã tasyópe. Ehenóinte pohãnohárape ha tou ne rendápe, nde rógape, neandu hag̃ua. Oiméramo resẽ jepe ñane retãgui, remombe'uva'erã upéva pohãnohárape, moõpa reho, araka'épa reho ha reju, máva ndive. Peichahágui reguerekórõ coronavirus ha resẽ nde rógagui katuete embohasáta ambue tapichápe ha upe mba'e nahi'ãi ojehu. Coronavirus ndaha'éi vyrorei, eñeñangarekóke, natekotevẽirõ anínte resẽ nde rógagui. Nemomarandu Universidad Nacional de Asunción.